Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Hari ini kita mau masak ikan. Tadi nggak sempat merekam videonya karena cuaca nggak memungkinkan guys. Tadi hujan deras guys. Jadi kita langsung ke video masaknya aja. Ini kita tadi dapat ikan apa aja, Dang? Ikan betok sama ikan sepat. Ikan betok sama ikan sepat merah ya. Ini hari masih hujan juga guys. Bumbunya ini mau masak apa, Dang? Masak sambal ikan. Sambal ikan aja lah, biar ringkas masakannya. Biar cepat ya. Biar cepat, cuaca kurang mengizinkan apa. Oke, Dang. Di sini ada Dang Tony dan Mas Yudi di sebelah sana ya, Dang ya. Ya, Mancing ini ya. Mau cari tambahan ya. Ini lagi meracik bumbu. Nah, itu Mas Yudi. Jadi kita masak di pinggir sungai, guys. Mas Boim dan Mas Yunus lagi bajak di ujung sana, guys. Lagi bajak di ujung. Nggak nampak ya. Nah, itu guys. Itu siapa operatornya itu, Mas Yudi? Itu yang baju hitam itu siapa? Itu yang pakai topi putih siapa? Itu Mas Yunus. Oh, Mas Yunus. Apa naik? Kita mulai aja guys. Apa itu? Kita masukkan ikannya dahulu ya. Ya, goreng iwak, guys. Goreng ikan. Goreng iwak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Ini bos. Nenek semua ini. Ada ikan, ada udang ya tadi. Ada ikannya, ikan sepat, ikan betok, ada ikan beringit. Kalau bahasa Indonesia beringit apa, Mas ya? Beringit. Beringit itu apa ya? Kayak iwak patin tapi cilik lah. Oh, ya mirip-mirip ikan patin. Kita masukkan bawangnya guys. Bawangnya. Bawang putih, bawang merah. Sudah diiris guys. Nah, aduh guys. Coba kita goreng dulu, kita sambal dulu timunnya. Siapa tahu nanti enak kan. Kita masukkan sambalnya guys. Udah lapar ini guys, nggak tahan lagi nih. Ya. Udah krocok. Aduh. Aduh, mantap ini guys. Oke guys, kita masukkan lagi ikannya guys. Sayurnya ini. Wah. Oke, ini udah masak ya. Kita siap-siap untuk makan. Mantap. Wis, mantap ini. Oke teman-teman, kita langsung makan. Tadi kan kita udah pembukaan. Assalamualaikum dari Mas Yudi. Oh iya. Jadi nasinya bungkus daun pisang. Jadi harum. Mas. Wah, mantap Mas. Oke, kita langsung baik teman. Iya, sebelum makan kita berdoa dulu ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ayo
ayo Mas, Kang Tony ayo. Oke. Oke Mas. Nah, Ayo Kang, ayo, Kang. Kurang nggak Guys, seperti orangnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada orang mau lewat guys. Jadi kita nih kamera di jalan guys. Mungkin dia segan mau lewat, tapi nggak apa, nanti kita kasih kode aja Mas ya. Iyalah. Kita kasih kode. Silakan. Memang ini Bagus. Dang Tony ini memang guys. Oke. Masakannya gimana ini? Gimana Mas? Mantap ya. Mantap. Mantap Mas. Mantap Mas. Oke guys. Maaf ya Mas, maaf ya. Sama. Kalau nggak ngambil banyak nih guys, nanti ini masalahnya yang sebelah sana itu guys. Mantap. Ayo lewat, ayo. Jadi ada teman mau lewat guys. Siapa jenenge siapa? Makan. Makan. Lanjut. Masih hangat ya ininya. Kan cepat Mas. Kan cepat guys. Enak guys. Timunnya digoreng, rupanya sambal. enak ya Kang ya. Iyalah. Asinnya pas Mas. Pas. Rupanya enak timun ini kalau di Mm-mm. sambal ini Mas Agus ya. Memang Mas Tony ini luar biasa deh. Biasanya yang di gulai itu timun jenis apa Mas? Apa Biasanya namanya? timun Lepang ya, apa namanya? timun yang gede-gede itu. Yang kuning ya. Yang kuning. Seharian belum makan Kang. Seharian. Dari pagi tadi Iya. teman-teman. Wah, tambah lagi sayurnya. Enak ini guys. Ayo Mas terus tambah lagi sayurnya. Nah ini. Enak ini. Oh. Mana dulu belajar masak nih, Dang? Sama ibu ke rumah lah. Itu kalau harus belajar masak. Kalau kita istri lagi pikir lah, gimana kalau nggak bisa masak? Iya benar itu. Bingung kita kan? Nggak mungkin lah kita beli makan luar terus. Ya kalau lagi ada duit. Makanya belajar masak. Oh ya, ada tambahannya Mas. Nasi Mas. Enggak. Kurang ini. Enak. Nasi dulu ini. Masak pakai bawang. Terus pakai santan. Ini Mas, tambah lagi Mas. Ini berapa kelapanya dari Mas Agus? Nasi uduknya tadi. Habis satu kelapa. 2 kelapa masak nasi uduk. Sama Mas Agus. Masih banyak ini sayurnya. Masih. Nasinya masih ada nih. Masih ada, Mas. Apa, Mas? Tambah ya. Habiskan aja Mas. Habiskan. Pedas lagi Mas. Wah, mantap nih, Mas. Tambahin nambah lagi Mas. Oke, guys, tambah. Jadi kita yang 2 bungkus guys. Ya.
Hari sudah mau maghrib, mana mau hujan. Buru kita teman. Ini kalau Dang Robis nonton, pasti dia selera juga kan. Kalau Dang Robis nonton, apalagi Ai Juwita, dia suka makan makanan dusun Dang. Ada Mbak Maria kan, hobi juga dia. Siapa lagi Dang? Oh iya Mbak Tiara, ya mana? Dapat jarang. Siapa namanya Mas? Mutiara, siapa namanya? Mutiara. Amel Mutiara Putri Cahyanti. Oh Mbak Amel, Mbak Mutiara, Mbak Amel kan. Ya. Waduh guys. Nggak lupa pula Mbak Maya Mas. Mbak Maya, Ya. siapa Mbak Maya Mas? Wah itu teman kita itu Mas. Oh, ada juga yang selalu mantengin konten kita itu Mas Bram Channel. Ada lagi Mas Arif. Ya pokoknya terima kasih lah atas dukungannya ya. Iya. Terima kasih. Tak bisa terima kasih. Ada ini Mbak siapa namanya? Siapa namanya? Mbak Asyana. Asyana ya. Itu dulunya artis dia tuh ya. Ya. Artis ibu kota itu Mas. Wah mantap teman. Ayo Mas, habiskan Mas. Aduh. Aduh. 5 bungkus nasi uduknya Mas. Guys, habis ini. Ya sambilan ditutup aja dah Mas. Ya. Karena durasi juga teman-teman. Mas, bersihkan Mas. Yang ada tersisa lagi nasinya Mas. Kita akhiri video kita sampai sini. Jangan lupa untuk dukung terus Master Makan Mas Didi ya. Dengan cara Like, subscribe, komen, dan jangan Share. lupa teman-teman di-share tolong di-share sama teman-teman lainnya. Teman-teman. Oke, Oke. kita lanjut video untuk yang berikutnya teman-teman. Jumpa lagi di Jumpa video lagi di berikutnya. video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Banyak makan lagi Mas. Udah habis yang banyak. Wis. Yuk. Wah, ini. Woi. Alhamdulillah. Udah habis Mas.